sehat-sehat mamun datu akan namanya uton. Neng bulan nabi nama ima Tuhan di godang nabi. Asa toktong martinagi hamba kapar musik kami di partikianon. Alu-alu oda mang majo tua mata namar tua de bata. Gabe mang gabe. Maulati mana malo nami hupa 25. Asal lulu dama jauh tua mata raja inato soripa dan nalia nalolo. Gabe mang gabe. Maulati mana malo nami nunga diolo yo akapangiduan nami alulo dama majo tu pagi sini luat nahu tempati hami di bagasa partikianon. Nama lo nami asa marmula doina songon udan marmula songon kodang nungardi kami peparan ya punami si raja di borboro do na manata doa kaburu nami pai jomang dihami kodang mula-mula. Ate mana malon nami nungaliwek kobe godang mulai-mulai asa paduh jamang majolo dihami godang soba. Mana-mana nami di sini pamulio nami nungayo iho asal lihat nih napanggabian le parorasan dihami akan nomor dunga tubuh bai maju manggodang lihat dia di mojo mojo.
Jai tabai madu siro akap para sirudiate. Ala nangai sok kita sudah naik pemparan yo puta nagabei. Dang itu di somman non lo majong jok kalahon apala puna suhut hita mamusero manalam nasida manang maninyuk las di sima sabi-sabina taper pertikian buah kana apa siruli buah kira-kira ala hita na buat tuan ulot taru hita jangan ala nileleng na jolo par jolo meta marsisiukan baru manno tapay do magodang marmeme so ni mahu ilala oh lo jolo marsisiukan mahita baru satu purtadon itu oh iben na hudok kosoma palabona suhu di sihi tamaro alangkah isok kita sudah bersapur baru sinung marsisiukan tasuruma anak kota do parmaita tujolo sautik molo tungado akapanguripiota depak marmeme anak depak marmeme woru ima rada maksud di rajayate dos rata oke atur rabu berisani opong gerahel alana neng romahami noeng kaiso sude hita pa dua disut mangali mah monotus halaholo masoison sok daki halahol hita langsung manalam manang mani niu kate dos rotate nga mata namala nabi alana ison na mahami noaing nasongom maside buah kolong akan namaramaragi saluhut na mulai sa paparan niyo po nami baik coba kontak si tortoran na
do behamuna ngahudok kau nabis benakin di bakatayon. Di suri nahita dia kanong marsisuka masasalaman. Kadabo besi borpuas si borwakara kan? Ngasuri kan? Baik manate. Tujolo majoho apa dohot permain. Tujolo. Mol tio dari katungmi sakope tahu perjolo cocok kano dia ada di pengaton. Dopak marmeme anak dopak maru. Mangawrok kana king pos baru amun. Hulya kami boleh tu amahelada naknya pekasai pigah di urokon. Hulya kami benda boleh tu amu. Di hami akan namar doga tubuh terlumobi akan bapak na bapak ada sude. Peparan ya pun nabi i ridik kami di son. Baik macam godang marmeme. Jadi dihita akan namar dong atu para nyoputai. Nunga beta bae biak kaler saja tu akapar maita do tu anak kota. Au adok si dono muna hu adusi hami pian dosa puna sud. Dos maru ataba. Songo dia pangalian atai ise mana boy pama papa. Halata. Jadi mulia tema di Tuhan di arena dingganon. Ala tok tong do dapok dihita. Tapak nata jomna rem nita hidogogona lasoni madihamuna bu nasuk nami
Sian hami na hamarangi na mardungat tubo. Di paparan nyo puta na sangapi. Ima mulai sian si Raja Borboran satu paparan nyo puta na marata. Nunga si sadalas ni rohi tadi basat tikyot. Molo tu songoni penakaningan. Di bo nasu nami. Na boy tarpatu pahami. Songon memenami. Tu iya na kota na mamuka parsu. Par saripeon na baru. Asanggiat niya tu jalonon. Marhite memenauli. Dabuk mana sida rumah tangga na denggan jala si bolas ni rohamai di tonga-tonga ta. Molo tung pesongoni nak kaning na boy tarpatu pahami. Sian hami haanggi dongat tubuh muna. Hata nama tua na mandok asat si titik siopa potanggolang pangrahukna. Otik susadia na boy tarpatu pahami dia kami menauli. Asi marwani debata tuhat tama manggoi pasu-pasuna. Songoni mata nami sadata mai tate. Matuhamu au adoksi dogono muna upasata mituhamuna. Ise akahera nabi boru nabi. Jadi maula tema dihamu saluhut raja ni hulu-hula nami nang mangalean partikia dihami pargelengom muna. Atong dihamuna aka peribak ko mangudakku tarlumowi ma nadong na tinggal di luaton asa tajalo gudang ta asa hamuna manyan di dok rohaku nalau mancalo silupot ma di dia do adong do nang ka peribak ku di esong na sorong do bereng dong aku jong ne sama-sama hami do bado jadi atong song ni mai itu di Panggorani raja di hula-hula tanaking boru bere-bere ne marata isom meita Ido. ai dia ita Sadado hamu sudia kaha boru nabi bere nabi. di songoni mate dawi mados ni roh tarlumo bima di hami kabar kelle ko muna Gabe. bola hami mangi dokter raja nami dakat doko kami dia alai arong do hatani nama tua mat dokot dang sudah pul sosakok balia dang sudah uhum nami marsobat tarlumo bi di hamu raja di hula-hula nami molo bi pepena nami tuk sosodia dia lani bola hami mangi do mangi de tikyo tarlumo bi di hamu raja di hula-hula nami isomma sobba nami lasi isomma tong do akasilas ni roh nami tarlumo bi ma Gabe raja dilah. sono matawat beriban mangi de tikki alana uleonon lilingan no sai bolo ta tauleo suri bola amat dokon isomma sobbata isomma doho sibenon itangata te dusroho te ajam boa hira-hira dita kabari baku kalau nami aning borhak mami mana bano dia kerja ni ule-ule nami bai ma godak sobbai stakas nai be amang stakas nai Songono terlebih bidi hita ka nomor periban ate.
Ngata bang ido nakik kerajaan hula-hula ta iso sobata las iso ma dok si ban sila sudah rasa. Tidak tiki. Mungkin Asal nang muru andon na dua-dua na hutan na tarlubo minatanabo ison. Boha. Panahurak kami tong tuturiamu kami perlu mengkeleng muna. Alai si dono nami ida bali ak kerajaan nami. Molo pitum songo dia no nakasabani hum nami tarlumo bidi hamu raja dulu nami. So to menari da bada muda dotur di muda. So ni bisa kami perkeleng muna. Abang nama lo nami. Dapaton aku yang sabai.
Mangido mami matok tau tadi bata sikapnya karena pinatupan mulai asima rohani bata situannya ada kamu situan baru nang akasi ulah muna ba tibo-tibo ba ima pangiduan nami songon hasia kami udah muna tua muna pargel dongon nami sini boti ami Gabi majalah hor raja nami. ngaboy beta pa ido bahasa tanai Gabi amak gabi. nama nami Oh, gabi mang gabi. tinawin na buwal tiyo binay ito panuhatan. Nung asikop pa misunin na marhula wala waru, bay di hami amak si tiyo las pado mo damang matuhasatan. Jadi songon ima tok-tok dihamun na kaburu nami. Alana na yung majowa kerajaan di ulat na mahita. Tok-tok mamarsia siapa muna. Misay, do rombongan. Nung aradi kami pergelengom muna raja nabi. Asa tok-tok marsia siapa muna. Sano kita turita. Gabi. Alay sauti raja namang boru. Gabi. Sia dia do haroro nami. Sano manyar raja nabi. Sia nompate. Gabi. Jadi, bada ta. Jadi, operihita. Ala nong saha partikia dihita marga saing. Boru bere nang ibebere. Asamar natapak mahita. Napatu ijolo ma. Ulah songoni ma dihita paparan ni raja do. Opung na sangapi. Opung tua binur si marango saing si marmata na dia. Boru bere nang ibebere. Asa warna tapak mahita. Nung asa gora-gora dihita. Laustar lumo bima. Dihita paparan opung na gabi. Sirajane beton. Boru bere nang ibebere. Asa warna tapak kita. Laustar lumo bima. Dihamu rajai hura-hura nami tulang nami rajai nenggolan. Mangido hami raja nami raja borot tulang na urzu. Asa sada percongcong beta sehari masuk raja nami raja boron. Irajai tulang nami nenggolan. Laus songonima dihamu rajai. Opung nami bona tulang nami rajai sagala. Mangido hami totong raja nami asa tong sada percongcong kita sehari permasuk raja nami raja boron. Laus songonima di bona nyari nami rajai pasaribu. Isom may tasule. Tulang rorowo nami rajai si hoping. Hula-hula namar hamarangi rajai gultum. Laus songonima nasa horong ni raja ni hula-hula nami saluhna. Satu hula-hula na poso. Mangido hami raja nami raja boron. Asatong sada para masuk mahita raja nami raja boron. Ima gora-gora siak kami maragasai. Pulak si calot ni marako raja nenggolan. Mangiu mamuse tulang nami raja isiahan. Na mangiu mamuse bona tulang nami raja siregar manang ritonga. Na mangiu mamuse Tapola manggora rajai. Bona nami. tulang nami sagala. Dot Bona nyari nami pasaribu. Tapunan. Na mangiu mamuse non. Hula-hula nami na maramarangi rajai. Tulang bangiu nami pasaribu. Tulang rorobo nami. Tapunan. Naru mangiu mamusia no kula-ula namarama-ragi saluhuna siaturi dohot sinaga. Na mangiu mamusia ula-ula nami na posonon rajai silain. Na mangiu mamusia rajai ima situmoran songonima pajuwo cakami parkeleng muna margalubis. Lek kamu bertikir tuh lagi, ati dia manggora lagi. Molo nau goraon nakiani nyom mami raja nami tulang au manggora hamu. Tulang nami raja inenggolan si jarot merako. Boha dihita markasai, ngorisok kita saluhna. Dihita namar hamarang kipaparan di opung tua binur boru bere nangi bebere. Laos songoni di paparan di si raja nebeto boru bere nangi bebere. Molo rajai hula-hula tulang nenggolan asitulu pina uli halaki. Laos songoni ma nasa horong ni hula-hulata. Esok behita saluhna. Raja nami jalan nungara di amun nangaboy pita pano mono-mono raja nami. Gabe
Nama lo nami. Ala nanaing Rona Maraja ni ula-ula nami madoko boto kami parke lengona. Pai jomak pagodang panang mono-mono. Dah foto dah bang. Itu. Salam dah. Langsung berjalan. Langsung berjalan. Itu. Langsung jalan. Yo yo. Horas abang baru. Horas.
Asatara lauhita nopa raja ne ulah-ulata. Sanodora perjulut ya. Sanona deh. Olo siano maju mulu ang baru. On. Olo. Oke. Nama lo nami. Alanai porat mahami madapoton raja ne ulah-ulah nami. Bai jomang godang nalau si totoran nami. Kome jodoh bang. Sudah.
nami dong nama kulit kami karaja bulutung hidup nanda bui terpatu pahami dalam mano-mano bahamuna atau dohonon nami mason ngejutui asli marana tuan asa doralu kabena tugutuguli lobu tali pasa main datuk tali ni horbo nang makaraja ni ula-ula kusaluhna patogu pau pusa matu namar nini sa matutu gabe majalah horas majalah gabe maulati maritu harrajan emang boru marga lubis gabe tulang diarina uli diarina dengan rohamu manano bahami asai dok situ tua dihutur dakara kadek de ebeng rohamu tutu mano bahami nasa horong ni hula-hulamu uhut mar dongak kebeng isyara niat tong rajan emang boru mangihuton tang yang nami tangi matong amat tanah bertua dia bata iolo tang yang nami dohonon nami matok tuamu songok kata ni situ tua bolo merdere siano tuhu tani saing tolu hari tolu borgin bolo masari tok kamu tolu hari tolu minggu tolu tahu ma hamu holan nama ngalangi matu tu raja nami uduk tu si marajan emang baru mamerek pertikian mahi tadi pertikian non gabe tulang manang boha penung rohamu mano bahami ada dot do tutui nabi nukan yo pungta si jolo tubui manang boha pera ibaru sami mata hinami bohado semaro hatta langsung ni raja ni udah nami langsung mata calo gudang marmeme raja dihita namar hamarangki atau gabe majalah horas majalah gabe molo songoni ijolo maju hamu pengantin duasa permain ido pajolo hamu permain ido dia amang boru sok kamu dia bor nengkolan ido ngai sop ya raja nami ngabe amang pade nami di vertikianon neng Roma hami asai dok situ tua dopak mermeme anak dopak mermeme boru asahu meme hami jo boru dohot hela nami baju amang godang mermeme
boru dok helanami bohabe non ima jero pertikian non ate raja emang boru laus songon ima dihamu pengantin ate otik sidi honon nami bolo tung mane hor sedok penyan turhamu ma sedok sitoho ima bolo sidi honon nami alaya lo boto hami mangarat tuhamu bolo songon mana beyong kosmune pei asal marhabeahan huina ulina te asal honon nami mantongi songon kata ni situ tuei asal siga dua mai urak ni porum nang sara gabe dua ma tongi tolu sah mai tu sapulonom asal manuk di siaparan nomor tahuat di robean horas mahamu nama caro merlibat gada mahami hula-hulamu nama ngaleya asal saat suruh sak matu bertean di 300 7 luanon seleleng mahita mangolu dohot gawiat totong mai sai horas sidak putih maraja namang baru baharaja namang baru hasahatan imah Murasa ina ma sesuai do partikian raja nami. ina mate Ngau apa paling do kami be. ale tuba bahari hita namar hamarang do iraja hula-hula nami sada hata mita raja nami gawi horas amang pate nami asai do si dua si tio sangi do me paparan ni si raja na beton bai majori hami si tio las padol buma tu hasahane Pagori ni hasiat ni ulota di bagas secadarion. Raja nami tulang na besah. Molutuk pesongonon na boy terpasata milau mengadopi kamu pasang apok kamu nak. Martamiang marajai. Tuakar namang ito saya dong akau lota di hari namang iut haduan. Boy utu pa upal gasianon patu paun nami marajai. batu tu Atong dohonon nami masongon nari ni si dua si titik mat siapa golak-golak pangarahukna. Otik sozaria na boy terpatu pahat pergiling muna bergaluwis meradepok kamu nasaing sai di Batama manggohi godak pasu-pasu. batu tu salam hidup Terho berjul pak Iman. Hidup. Inang bau tei salam utusan dah utusan pe utusan hidup Olo, jadi mau tak mau? Mula mau sah. hidup. Temari Tuhan las malah temari hita saluhu natar lumo bima di batana mangalia pertikian di hari naulion rohami membuat deke sahat deke nama bok deke gajang di atas ni pinggir pas utang yang nami matono tua mata nomor 2 di bata hujuluan nyariau si gajang ma dihamu berita gabe gajang berita horas ima deke di atas ni pinggir pas asima rohani mata nomor 2 di bata hot mahamu nang hita saluhutna di pasu-pasu asada horom matongi songo kata di situ titim mana tinoba hodong melas ni rumah mau lo tung songo nope deke nama mo deke na gajang na buat terpasat tami huda-huda marka saing asima tong rohani mata nomor 2 di bata digohi manang pasu-pasuna sidok boti mamar dong mau liate tasaram mai jurut tabi Ngawai bini buka tangi yang kate raja nami. tang jolo saya tulang nami Oh teh itu apa? Dia dua naya apa teh? Ulele ter songono mai akamang Gabi. ase sapel taka uruti akaulota bolano pera uruti hamu akaraja nami bodo pera isok kubak kami dekke simudur-mudur marhite onon seanggi mahamu saya marurur tudolok didongani Tuhani tukna pisongonon na butar patu pahami Tuhan tamanama masu-masu horasamu nang songni hami tulangmu gabi jala horas mau lihat deh Mau lihat tulang. Laos magi mamuse. Hula-hula nami si jalo titimarako raja inenggolan. Redo boru nami nuang dison. Non ma de ke sitio de ke saur sian tulang nenggolan ate. De saur ma hamuna saur ma tua songon idahan nalason las marohamuna las marohani badamuna itu Pak Tuhani ate. Melat. Gabe mak salapamu natulak tay. Mula marajai asator di pandu dua mangan. hidup hidup potong dua sada manoduk sada pasatu dah kabere nami. hidup potong Nami. Leh, sambil berekian, goni garis sada, goni, nabalga, sabiji, goni garis sada, ayo, oke, Bah,
Akahela nami Oke. bernami, saya kuda ke bernamion. Sada manedok sada Padon. bagida. Oke. Pingga pangaramon pasahat tu paraman amani heri saing. Idiana sida. Dia muda baru nami hela Ino, nami Pak roja Heri. putuson. Asa tabaki Oke. onde kenata jalon. Pingga pangaramon simoloh manang ibotona. Pak Doni saing. Amat Deva Nebaho. Osan pasahat. Nunga. Pingga pangaramon tu paramang udan. Pak Poga saing. Ikan ni persubang Son. buat kamu zo dua naik tu son. Ikan ni persubang nama kobasi. Pingga Persubang. pangaramon tu parorot. Manang naparuna. Oppu adila surubati. Dua anak kamu dua. Naso ibigi Iya. hamu na do. Ikan ni Pasahat. persubang buat kamu zo dua naik. Oke. Jojo dong kamu hela, dua anak kamu son. Songonom ba dihita na pardokat tu buda. Adong do Dihita isi salat na nai pardokat tu. mapenon tu Paparan do putar na siap tu gabi. sada. Oh lo sarong Mulai alang sa ni udah. sila jadi borboro. Oh, lo. Satu na marata. Cek majo. Boro ugora mar. Ima pingga panganan mengihut mai Ngasayu rapat borai dohok capar senaki, bahara janami bahara raja bolot daku. dihita salukna. Asa sanga sunya nawang abba. Songoni mata bana teh. Gabe tulang, gabe hidup. Dam anom mai mengihut capar benon. Oh lo hidup. Om majo pasai astor tatordon asa tabak kitikyon. Roma kabere nami hela nami. Buat kamu ke Berdara transnasi. salang. Hidup hano perjuru. Doho atetena. Ido, sabi lutong doho atetena kan? Oh, lo. Kita suhut kita do Kertas nasi. amang baru bajen na parsolam nyon nih palapas bona-bona suhu to boy dohan Dia akhir muna perobas nami persolam. Jadi, Ada dong raja di udah-udah. songoni ma di kita bona-bona suhu tate naking ngadi Di jo mana, sia Iso? soheni Yang napang kamu, nau Jo? pak do bedangi jadi persangkoman nama jo tu bapak tua Opokardo sude jalo majo tu bapak tua tu buna Opokardo masude tung dah bodoh becalo asu tari dah do halo bajo leh Una diwasa tikyon dinaroha mi pasaton mahiti tangan nami. Dihamuna pengantin bawa pengantin berburu perjolo mandok mula tahi tahu Tuhan. Ananung ngajupang siroka itu dim. Ide paling utama. Belum ngajupang si kasiroka itu di ide paling utama alai. Belum ngajupang kalas niroha jupang kasiroka itu di berarti marhasadau mahamu. Ima marhiti hasadau ni sada marohamuna mangula muna pasaton dari rumuna tutuhani. Bulon na manguludo gudang do rintangan. Alitong do gudang lat ni roha. Marhiti rintangan ni makoron habenge tomay. Muluguk pelat ni roha tong do makoron lat ni roha totong do makoron habenge to sadunay sungod diye penaro di basanggulon. Jadi nedok nami si tu sungod dia peritangan ngolu iko pasaton muna do haliriyon muna Tuhani asa marhite Tuhani pasaton Yo, melibat ganda pasahat kapasipakoi jujur ni nungon, jupang ipasuhuti. saduna akan niluan ni rohamuna na pedasita rohamuna Gue jo para asa bui pas Tuhan mararak marburu satu na sorme dua jupang kelas ni roha marhite ka dulay tangan ka dulay pikiran ima marhite tang nami taluma teronami sian huria nadong diudat tabir sedak. Jadi anon melotik sodia non Nyon perjanjian dihita, dengan nami paparan adok yo pungtua pas bino. marong menjalo teh. Joni mahata nami sian atas Iya, nama dok. huria pasatai Nah, ma pasat. adong mana baita Apa? Pasal. Tikion, puji Tuhan. Ala baga do ulauta. Dunga, gue jo bibi na barang ini. Saha tu tikion sonang suhari buri bodo hita.
Jadi di sojong-jong dohami songon punganina mengedopi gokko doh jauh-jauh muna. Di sialani amang dihamu amang bao silubis terlumobi ma pengantin baru. Di sojong-jong kami songon dalan nami martangi yang butuhani mabuat ton ede puji-pujian. Asa angkia ma songon ede nabi nami annong ulah hok kamu namai di rumah tanggamu. Jadi itu tutu eda amang bo. Dia nakaning babetu si tempe. Persaparo di tempat paran di sirajan ebet. Tuhani do neta pakke di bahasa tikion. Asa angkia totong marai pasok kita jala ilia Tuhan ma totong gogo ne baru do haporsiana mangolu tarlumobi ma di hamuna hasu hutop bolon. Jadi itu tutu di pengantin baru di hamu itu. Tulang nenggulan. Hami Rodison songok goko jauh-jauh di natoras muna. Songon nama beton ede puji-puji adalah naik martangi yang tutuhani. Mabuh kamuna di tangyang nami siang giat matutu. Rumah tangga nadeng ke mahamuna. Jala rumah tangga si diru mahamu orlak nyok kujulan nyari. Basi yang giat ma rumah tangga saliling-liling namai rumah tangga munai saliling mangulu hamu di Portibion. Asa dong kamu sa rumah itu manior di pemonake. Jala si hatok mahamu dapur momongan. Asa yang giat lam taba martabata balas ni rohani akka natoras. Jadi Bona itu tulang nami, rejai segala. So sedian non songo si dua nami punganina. Dang otik dang si hataon, gudang dang si pujion. Tonggi mai tugula jal asim mai tu sira benomuna. Tu songo nina boy tarbe kami songo gatti ni boras pir siap punganina. Ba moliate ma sidok moliate mai tatuhani sidok botima. Non, 5, sehat 2. Kami sian utusan sian lingkungan Pertangangata. Jadi ison rodo hami, nadoho dohami berbahagia di pernikahannya nakotai. Si dohonon nami tu pengantin baru anggia ma rumah tangga nadingga kamu tujulan nyari danang songonida doho amang. Jadi dos marohamuna asa gabi martabata balas ni rohani huriatai lumobi di lingkungan tai. Jadi mana songo dia pe las ni rohanami naboy manupahi uloton siat tonga-tonga ni Pertangyangan tai balas matong rohani day nang doho damang. Songon ima songon hata siak kami sian lingkungan ta Pertangyangan lingkungan tolu moliate ma.
khusus marga Do saya di katur bujian. pemadam, Bapak. Marite du buju ni markolas ni roham mai taluan to Tangkap ya, tangkap ya. Para buru-buru. Jadi neng Roma kami menjalak kamu amang naulan nami. Sian hai banyak. Olo. Tang tebay, para buru-buru. Malate ma dituhat ta, malate manang dihita sa luhut na. Malate ma dihamuna amado ina pangulan ni Hurianami. Na perjolo di naradero hamuna. Di na mangihuton ima ulaon pamasumason na yana do parumain nami. Di na dibuka hamuna na kaninga do acara ditutup pamuna do di acara paramanganota. Sa totong do kami mado malate tu hamuna amang do inang. Dang terbalos nami di haburjo munay. Tangyang nami tu amata na mertua di bata. Say ditabay mabisu tu hamuna. Di lehom maakagogo. Gabi na ni ulamuna. Silam tu gajang nama di aka umur muna. Mulotong pe. Holan makamulateo na di pasaha muna na kaningan. Ima di tangiang manutuk permanganon. Di pertikiano di hamuna. Ima dongan punguan ina. Naroha muna inang na ibuan muna silua na belga na argay. Sayang gia may songon hatani edde munay manakaningan boy di ulahon hami terlumuy ma yanak kodok parumain nami. Segabi sulu may dinahulong tuko may dinaladit. Manang natudia pe yanak kon nami odo parumain nami on law borha mangarato. Saya totong ma diramoti Tuhan. Hata sidohonon nami asa napurat tano-tano ma ranggim marsiranggoman. Molo po itong badat na padadaw todita totong ma marsigom-goman. Songoni ma hata makamolatehon siyan hami suhut gabi jala horas. Marulup-ulup tondiki. Punguan ina na siya Katolik. Alay sada meda boru Asa Roma mo ibebere. Sada meda amor boru. Bami boru si bolon. Bere nang ibebere. Uliate nang di Tuhan natoktong pasahaton pasupasuna nomor lopik gadda. Unga sana kani para boru-boru. Tahun nasugot tu pertengahan saunari. Beriban. Oh. Ujung nasay di bagasan pangaramoton itu. Ayo sinak kani. Boru suhu di dosi. Boru suhu. Pengantin berdua. Uhir hon hamuma bagak songon boleh dok hatani borusu kan nggak sudah nanang ini. si pasaton nami si dua na arka. Ipe boleh dok patu pak. Di bagas roh hamu pesan manang hatani Tuhan nang pinasahat ni amang pendetay. Unang holan mamulus alay ima mohal muna di parumah tangga muna. Asta tutuhamu berbahagia marhite pasu-pasu ni Tuhan menjalani perjalanan ni rumah tangga nang di pahot sadarion marhite na Hurian Atabuan Katolik. Di edanami opung ni sidapa rodo hami inang menghadiri pamasumasoni do helata setiap tonganing urian. Molo penakaningan dang boy hami
Raphita Oke, memuji nyatu nama semua Tuhan, sudah? marhite ede puji-pujian di Bama bagas tutu joro hari di Isa. Tuhan alania kapartikiam mai. Dangadong na mengurangi sayang giat matong pakurhon na Buka. tuah kalas ni roha. Di Ama do foto. nami Itu. Bama jan. ngatabale bilang-bilang ni keluarga ta marhite na rohe Yan. lata. Halo, Setapa maat kalas potong ni dua, Ji. roha di tonga-tonga ni Potong keluarga dua. ta. Semangat eda menjalani kehidupan on. Saidongata staur matua maun torop maribur gino parni helat tau dok baru tahun sogot. Dong orkes Molope sustadia naboy tarpatu papungata sayang giat ma godang pinasuna parguna honomuna diakan arikot di ulaut tas sadarion. Jala songon ede puji-pujian na pinangidom eda hupas hatame anggiat matutu bohal di perjalanan ni ngoluni eda mangaramoton jala marmudu-mudu akka yanakot taun. Di amanami doho inanami Satok pihak cuma jatuh lang. paranak, selamat toktong dihamu semangat Ay, si Be, si Be. menjalani Ay, si Be kehidupan nya. non Perpinggiran. Oh, nang loh. pena songo Beres, dia Be. maulna akka Oh, parukilan lo na beres. dihadapi hamu molo berserah diri tu Tuhan, Tuhan tetap akan menolong. Songo ni Parmenmu. mahata na boy sian upasahatami sian dongan ni opung dapa punganina Katolik mauliate. Sada
arga si Kotak kedua, bagi dua. Mau lihat mak. Jolo yalu si hami mate inang, alay ala punguan sian inang si matua nami do naronongain, si matua nami perjolo mengalusi. Bunguan di Siraja Jebolo Barna. ma tado Arisa mau Siraja Barna. lihat tutuata pardenggan Arisa, basai. Arisa di Siraja Barna. Ala dileo do dihita las ni roha. Marnyang nilaka hamuna. Dia, Arisa di Siraja Barna. Pamasu-masu do pesta ni buru Masa, nami odo Arisa ela di nami Siraja odo. Barna. Uy, siro. Saya Arisa lam Parna, tu Arisa. sada nama rohata ditabay tuhan Arisa madihita Parna. sehaton. Ida. Doho sila sini roha. Holang Arisa hata mau Namarada. lihat do natapar satami tuhamu. Arisa Oleh Namarada. tigodang madihamu dong aku punganina mau lihat. Besok na na matinang, Dunga. nitangi hami nakin edemo Alam na ko binadaring dihita. sada sa ulu mahita mangihutot Tuhani. Saya yang giya matutuinang. Olo. Sada Mulai hita berarti kita tujulan benar, na ron. Pamajo, Ima mangulaon pemerintah dia setempat. kaulaon terlumobi na mangihuton hatani Tuhani. Oh, mabagi Jadi dua. bolo hami mandokon ina. Tunggu, Iro. Saya Oh, giya manang. ma ditabay tuan nakabisu di Satu hamu. bagi, oh, Akahasehaton, manang bagi lima. hagogoon. Gabi na niula muna, sinur akapapam muna. Panginoon namin tuwa mata mo si yorui manyariting muna yung unang paritik ko hola ni hiro doon namin. Bulotong pesongon ni nabuhi hiro ko kami at inang gabi majala oras. Hamu mamajalo gudang muna. Bagi opat. Iro. Amang pargo sinami. Oh, kasi. Naing pasahaton aka silas ni rohanami mahami tu bonani hasuhuton Dua tulo. alani badamang ma nahobar aka nauli na dinggan si tortoran nami mau lihat. Sayo bersia-sia ma. Dongan dia nakon nami do parumen nami. Dua, ya, dia. Pada jolo sahali, mandok melihat Pemerintah setempat natabuan ini dia. Di siala Aparat desa nabuang kami. Nasi akutan kami pemerintah setempat. Nata persitaon. Jadi Pemerintah setempat na hutan. kami Tulangan. bunguan nilai sian bagan batu Oh, lo. maupun rokan hilir sekitarnya Ido. ima arisan Bolang roro pemerintah setempat. Pasha mahura jana tujuan natabuan. kokon Idi. dojo Oh, nepasa lo. ni lain nami tu kami perjolo sahali dokonon nami mas selamat berbahagia tulai do itu nami Oke, Bapak. selamat Pari pas menempuh Bapak. hidup yang baru asa songon nedok ni situa-tua ma obun Rame do hides, oh. uriris obun na sorop bitang na uriris asa tubuh ma diamu anak petung torop boru pe tung riris jadi tung songoni pe nadong naung tasabakati lekku
ngai papungu hami be otik to sadia peon lae nai pasahat namion asa siti di sikopang golang-golang pangarahuna otik to sung sadia pe na boy terpasahat nami lae sai tuhatta ma nama masu-masu. Jadi songoni ma ada molodong taban sedongan nami ipasahat kami ma. Ala dilia kamu do partikia tuhami di bagasan sadarion. Imana rohami dongan manang tunggane nilai nami do itu nami siapakah baru nama buaton arisan sahata pekan baru sosoni matutule tung piga halak pihamina ro siapakah baru mangatusi malai alana pas tetap tanggal sadarion 2 nama rulaun di sian arisata. Jadi marbagi dohita adong natuson adong natusasa dewa. Sosoni matutulai adong doang garak kita wain. Tung pendong merlobi hurangan doang garaton ba di arisata mandong kita hatai ba si bahasa tahun namen dong nggak adong tertulis di si. Selamat marilai. Mudah-mudahan keluarga na berbahagia laklai siti rumah keluarga ni laklai di arisata suang songoni di tonga-tongan ni keluarga terlumo bima di joloni tuhata ba tung pesongoni na tabarsa tami sian arisan ba lasma rohani layate. Jadi molate ma dihamuna dongan ni yanakon nami narosia dia tahe nakin. Seria uma dangi ubo to dia. Molo bagabatu ate. Molo sia materi dang tarbalos nami dia burjum munon. Boloyo ido akan nama tua bersatu kita teguh bercerai kita runtuh inna. Sangat luar biasa do kesatuan munon. Sedau hamu seria unungain holam mangyaki ulon ni yanakon nami ima persatuan munai. Molo alani si bayano donani bereng muna olo do marsidalian orang ado kepekku inna aledang iate. Kesatuan munai do nani bereng nami luar biasa. Jadi siana potik donate. Sayang gia ma laku-laku aka ubat nani jual muna. Melum aka sahit holani alang ubat munai dangi. Jadi bolotung pe holam maulate naboy pasatam itu hamuna saya totong matuhani mangaramoti hamuna di perdalanan muna molotung namula pendok kamuna tuinga namuna masing-masing saya totong manibagasan las ni roha Tuhan mana majuluy la kamuna dohonon nami tu hamuna ima dongan saulau ni yanakon nami asa dohonon nami mason hatani nama tua asa pita-pita menna suri madabot ido ahama iparsita rohamuna say ima dabot di basaut anak tanah mertua di bata ido asa sasa di soluma sa maturtian di pasat tamuna ulum munai saha mas seluruh tagabi jala sa ma tubar kabia jalo hamuma oke ido amang namalo nami Dison rodohami rombongan dongan nilayon dinanaik pasahaton silas ni rohanami baik kamu majolo musik nao bartusi dapat to nama Bayar dengan piring ikan kasih tanda
sekalian. Ala adong naking pangiduan sian punguan, ala dodin na sian Pekanbaru, dang puas dopen na sinabudari. Oh, setuju Jadi deh. pangiduan namin yan. Setuju. Marjoke majo hami doh pengantin. Oh, lo. Jadi Boy. amang namal nabi. Setuju do. Bam majo musik na taboy, asasongon na margoyang jo hami. Siya mamuna tu akan namanya uton. Diari nauli di Molarok na hurang dihita di tarsinga tau para sianon. Dihita na Cuma celas marang kudu lo roh soni nami, dirajai hula-hula nami. terlumo bima di Arong do hamuna, bebata upatu paham paranak dison. do nang parboru. Dison ha songon hata nama dokon gokot den nasipai maon jauh-jauh do sia dopan. Dison hami nunga bama jo martabak sasri, no pe atru sian hodeng, naposo amura. bungaran nang do naposo barisa pisang. Tangyang nami tuhamuna gabe maniak kamu keluarga na bahagia sukses. Saya tibu matu tuhamu mangabing-abing songon narong hata nama dokon ador haduk kamen na patogu-togu lebu saya saur matua mau satu na patogu-togu pahoppu. Di son nami adong do atar hasomalan nami sebelum di pasatamen don siluan nami tersongom merede sia dongan nami. Udangan nam ni jalohami. Tumpe otik kami naro di son ba lasma roham majaloi. Soni masane atak kemudian. Ada 5.50, tolong digeser Pak, minta tolong kami. Ala arong neng keluar. Mobil kijang kapsul. Wahong
donga mekel donga susah unang behita masia salele kita noon naholongi maan songola magkaholongi ko Masuk pinang insos boga, bayar dengan bidik
Kami donga siya narisan na marata, wala tangyang doon na buhay di pasahat kami, asang kia sa luna kipinang doon ni rohata, di pasahat huwata. Jitu songoni penon otik so sa dia, nang siya doon sinurohata, songon siya arisan, molo kami madokon, las maruha muna madjalo, songoni mahami hata sa otik siya kami, na marata. Jadi, mana beso di nana mate. Jadi songonido dia bang niba do di ito ison. Sesuai kesepakatan tadi, na pangulian do pamuliboru adong masih patupaut tak. Sia kita to hita, sayang gia mana tapatupon, tonggi may tugula at sim may tusira pakyo muna. Manang nasongod dia pe ngamar si boto abe hita siya alay. Bolo di na pamuliboru adong donon ulos siyan arisan. Alay na sumungkin maparjolo ulos sonon nami hamu perang dope mangulosi. Kan songon ima? Jadi songon ima te. Ketua nami. Bolo tumpe songon di haroro nami. Ayo do hita suyete. Las marwan ibadah do ronito di muna. Alusan muna? Bermasada baru bere-bere teluk nak. Bigi jui. Nak rumah doko, bigi dah ngulu. Rumah dok, bigi ngulu tu. Jadi mulai hati mak. Las maroha. Ketepatan stikion di Pagolyanak, di Pamuliboru, jumpa dua saya dapat hita di Basikon. Mulai hati Tuhan. Cuma saya las maroha di harorom menai. Pas masuk menai ambulan karasar tengah rombe. Saya dia be, kata bote masing-masing. Alim mulai hati maroha. Ngodenya itu pada nami, logi mai tugula, asim mai tu silapak kau nami. Akar di papugul kita itu perputa, nemarata bor-bor marsada. Semua ini masih jauh kita salut nak. Oleh deh. Bama musik nago las niroha, alamar las niroha rohami. Kamu mengalusin ang? Oiro gabe, bama dapat teman. Pagasatikyon, jongjok kami ima margasay, ima marhitin ang takas naking, macalo pa masumasuol pardungas sa ripeon, buru dohot hela nami, ima anak iba beremu. Laos di pagasatikyon na para sidoli, nung atong takas, nakingan iba hujalo kami, ima sungod juhut na marsaudara, suang songon ima di bagasatikyon takas hujalo kami sinamot na susadiay. Ala nima para sidoli di bagasatikyon dinong takas matutuhita marapara songon dedok ni hata dewa puta na parjului ima marhiti anak iba beremuna naung gabe hela nami. Ala nima para sidoli ison nang hupas hatami dos maning da songon dia sinamot na gudang na hujalo kami. Molo pesongono na para sidoli na buhupas hatami di bagasatikyon sinamot na kujalo habis siya raja ni amang borut tamar galubis ima di bagasatikyon say dapat songon hatani mo si jolo-jolo tubuhi asa ulos di boru baho na tinonon di boru panggabian polas marazay na madjalo hipas-hipas ma kami na mangalian asa titinatong natin o pagolang pangarahuna molo pesongon dia apara sidoli sinamot na sa sadyon na buhupas hatami
ima sinamok ni borutai saya mata di batama na manggohi di hita ka pasupasuna Hema tutu. pasaha Saling-saling tutur hita amang boru apara lo tulang sebenarnya ngabar si boto kita isi alai hami pe masailas rohanami naong di pasahat tamu songos sinamo ni nion boru namion bolo ijulo nami i apara ba muringgulat di idong ko padok nami ate ito na jadi mulai ate ma di Tuhan mulai ate manang di hita sa luhu na hamu petutu apara sidoli tang puluk rohamu mangalakos sinamo ni nion buru namion ala ni ima las roha gabi terhilas sami tulang na marganing gulan siyanggi matutu saya maranak marburu ma nion buru namion do ibebera namion asa boy las rohata pajumpa hita yaka ulo las ni roha hutik kitikinan ng roh molotung pe holan hata mulyate na boy tardoko kami tuhamu amang boru apara las marohamu siang gia ma songan niro ni na dua asa titim mana na tinopa gulang-gulang pangaraho na tung songan ibe songan hata paso-paso na boy terpasahat tami tuhamu bere nami doho boru nami basa gudang ma dihamu pinasuna jadi songan iro diho bere doho to boru bolo hami madokon bahola pangitubo do onggo saing onggo paninudun maraganing gulat do jadi bolo ijulo nami ho ito boring gulat do ho torok do hami keluarga torok jadi nani maksud isi tuamu nane dua ala sadero hami tulangmu si jalo obat tulang do si jalo titip marakuk lasiar roha ala ni isi dokonon nami tuamu nane dua ala hubo tohami mangaratto dohamu kita no perserahani siang gia ma gawe akan adiulan di tanganmu sinur-sinur nang pahapanammu ala isi dokonon nami ay boha marpesta ham ya katulangmu marganing gulan hami marpangiduan siya tulangmu ba sadok tinggal-tinggal ho sado nasata lak ni gugum urubi aka tulang me merhubas aka ulon na bolodong aka ulon las neroha ina siro konon nami bolodong aka nahurang lobi potongan ibagas nami ho ujoloro ito mga lueluda songani ma siro konon nami tuhamu na dua boro nami do ibebera nami songani ma hubasa tami tuhamu amang boro nami do aparanay bamolate ma gabe majalah horas mauliate ma para siduli dina ikhlas ni rohamuna di bagasan tekyon dina macalo haroro nami ima angkiat matutu tuari na mangihuton dapat songon hatanya puta si jolo-jolo tuwi asai kicang matong arirang itu rupang gonggoman badat di dohok ton dini di anak tahun helata dohok borunta saya to dina batong marsi gonggoman asa tuan lata matutu itu lata nasi koru di dolok di Purbatua tuan anak matutu itu boru las dongan pesah sobasar asa suluma sahat tu botjan di garas nunga hupasahat tami dos maning na songot dia sinamot no kujalo kami yang para sidoli agiat bentung mamaso mata de bata gabi mahita salhuna namarhamarangki jala horas-horas alani mamang namalo nami di bagasan tekyon asa marsisiu-siu kami namarhamarangki marhite ela doh boru nami bandamang naho partusi
kami si matuan anakmu. Imanong takas naking tabu macalo pa masu pardong asari piyon laos di bagasan yon di hari na uli hari na dengganon takas matutup naing marsibalosak kita dirihu niada na pinukan yo putay ala nima amang baru doho na baru molo hami madok postor hanami huberi kami jala huboto hami nunga sahutahit amu dang nasuluan arian eborgin alay takas doy molo besong dia na boy ipasaha bawa moda hula-hula mon amang baru dohoto na baru masongon ulos pasamot ang giya ma iliod di batama di hugatang ni umur do na baruku asadong macamoto nakka pinoparmo tuari na bang ihuton molo besong ulos sitorok rapon na buhu pasahat tami tu amang borokku dohonon nami ma asador haduka tugu-tugu ni lupu ador hatiti matong tugu-tugu ni horbo tang yang nami matong kuamata debata tengkeng mahotong amang baru na baru saur madua sahat tu namar nini sahat matong tu namar non asah sulu masahat tu botian de 300 toho metong di rodang di bulan upasahat tamian non lulus pasamoton anggiat mah gabit mah jalah horas totong ma tang yang nami hot di rambut itu ala ni ma adong dopet abammu ungasi sadata amang namalo nami na ipasahatok kami ulas pasamoto tua mang boru namion atau pataruh kami dohot uning unang kami nabagagiba naman Markuda majora paima hate bain olo langsung nama baru tulus helate ido baru mangihu maulos na nihatan ido manik na jolosi puldon non jolosi puldon na siya nai raja nabi berbiaka asa ulos holong ate gabi dia muna baru nami hela nami beren hela do buruk kuison nung ditutup kamu lo momona kolong marsiha holongan iko barita gajang mon barita gabe damang dah do baruku semangat tetap berdoa ya saya gabe mahamu marana marboru takut akan Tuhan oke iya no semangat Dainang, semangat kamu amang hela, ate, tetap berdoa. Nanti sana dulu sana. Ya, songo ni masalah ni hata, sian oma, dok sian au. Upasana, enakmu, upasana baik kamu, nah hinang bawa, upasana ini, pitana rumiris ternamu. Pitana rumiris main na obuna sumorok.
anak pehamu torok, boru petorok. Matutu. Soni matutu. Ola ima amang namalo namin. Naing pasahatok kami ulos pergunggum tuhela doho tuburu nami. Agiat marhityo dapot songon hatana buta si jolo dilo tubui. Asa tubuh matok karyara di holak kulang di huta. Parlingguman di danang mayatong parmeman di danang matok parlingguman di jalur marhityo ulos na naik subasa to nami. Saya tu hari namang ihuton. Tubuh ma di boru nami do di hela nami. Anak na sangap dohot boru na martua. Alani pada mang magodang na huparto siya mang. Rahasiaku, boru si cantik-cantikku nabasa. Buat mamuse madar hello odo Numa madarmu amang hela. Molo tu pa laut pada datan pakai hamu. Lemulong elia pe hamu bodo pakai hamu. Songoni maha saat ni hata sia nauda. Ida. Bala. Ibarat ibarat. Jadi songoni mamang baru nunga buka saat kami. Oh loh, amang boru sa limar beres ma bayan nate amang boru, tabayan nate. Tabak ke mati kion. Saya limate. Oh sono jaman. Iso jamu anak kor doh tela. Parmen, ros jamu iso jamu hudul. Ison. Iya, senyum. Ido. Jolo hal apa tapi kan dia inata. Rosso. Dia mesti nakin jalur nak kena toli. Oh lo, siana emang. Iya mang. Namang iut, dia nak kiat kursi maju lagi kursi asaboi ison na siana. Hanela. Oh lo. Nggak dia sidul doli. Naik amatei. Nggak dia hanela, nggak dia. Olo, hita pe sia halak sia piada. Sia. Oke, idiom. Iya do. Ise. Lai si marihot. Roha mulai marihot. Ido. Ngaji hari lagi. Soko. Sudah cari laki dia.
Sali bulus do Bapak, sali bulus do sali. Allah. Para son. Son. Hona kingan? Oh ya. Amar hamaranggi saluhukna tarlumu maulota ulaulas ni rohaon amang boru pos rohanami hamudo namar hamaranggi marsi tukul-tukulan ima podan yo putta si jolo-jolo tubui itang yang nami maatongon jalatang ima amat tanah bertua de bata dohron nami matong songok kata ni situe-tuei arirang mabagabe natina tu bawa taboan arimu magabe na marhamaranggi ala takas dohami huberek kami marsi Paulo matutu asahau bersigala-gala mena penjakitan ni Zakheus debata masih buat tua di hamu doho pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus matotong nama ngarorot asa sahat solu saat metu portean di 300 anon seleleng mahu mangolu dohot kabian saya totong mei saya horas-horas amang permusik kami baik musikna langsung uloson. Itu kata kamu langsung, itu kata kamu. Tarik jatuh sol. Setawi ma diaka todong nomor sangap molo tungpe merbahasa Indonesia au harap maklum. Jadi puji dan syukur kita ucapkan kepada non akka boru nami kepada Allah Bapa Sang Pencipta ipudina wando dua kana toropi be kamu yakoni yang telah memberikan kesempatan kepada kita dapat berkumpul di sini dalam keadaan sehat, penuh sukacita, dan semoga kedepannya kita juga berjumpa dalam keadaan sukacita. Jadi yang ingin kami sampaikan kepada iboto kami, selamat berbahagia. Semoga kedepannya menjadi keluarga yang berbahagia, menjadi keluarga yang patut dicontoh di tengah masyarakat, dan semoga menjadi keluarga yang lebih sukses ke depannya, satukan hati, dan kepada Itoku tetap turut kepada lai kami, apapun yang lai kami sampaikan tetap hargai. Begitu juga kepada lai kami, tetap pandai-pandailah menjalin kekeluargaan, dan semoga keluarga lain penuh dengan sukacita ke depannya. Itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Kami rodison tarap simatuamuna manangabang udam mga buwan ulos nagajang doho sito rabu sayang dia ma marhiteo di ulau menon say dapat matutuakan na niluluan muna dapat na sakapam muna tuwa nana mamu jala tuwa boru dengan mua ka saur matua ingot tamu ma songon na nidok niya ka paditatanak kiningan na digarijai ingot tamu mamuji guarni Tuhani marang di dia pe amu maringanan unang songon na dilo di paditanak kining ala ni dauna sudah tamu marbinggu lulu yamu akan au jonok diaka Kristen enon sarupa do sudah rapat nama muji Tuhan Yesus. Saya si marwani Tuhan saya tu gajang nama umur muna songon idang umur nami aka na tua muna asabu ita tujulan narion saya marlas di roha songon ni mahata si donon nami tu buru ni bado helanami mauliate
tuho boru disojong-jong au mungkin orang kita dodo au saing tubuh di tua nanggo jabuku di sini kalang. Jadi hole bahasa rokole kebetulan nawala baru lubis. Jadi gabe rokon non hela son harut do rasa ngau jolo mangalak baru lubis. Jadi sonima alaikum. Parjolo dono nami selamat berbahagia mak. Mudah-mudahan keluargaon menjadi keluarga Nasaret. Adong analogi ni nama alo madok laiku doto boru. Ternyata pernikahan on adong do sahera musim. Adong musim semi, adong musim panas, adong musim dingin, adong musim gugur. Tangga man waengon musim semi lagi berbunga-bunga. Ale persiap ponom muna do dirimuna bakalan ada musim gugur. Adong do musim panas. So tunggabe dia no kamu ketika ketemu musim-musim ini dia akan berputar seperti fasenya terus berganti. Sonari mamarlas ni roha hita. Di kemudian hari mungkin adong doa tantangan-tantangan gesekan-gesekan di keluarga. Pos rohaku tuho boru doto laiku. Kuat dekatkan diri sama Tuhan, tetap berkegiatan sosial di lingkungan masyarakat, marsiajar tuakan tua. Imasi dohonoku tuho boru doto laiku. Molo penno adong ison ulos upasahat tami uloson moloso ulas ulojo ula-ulaku memang go di ulaonon tetak do ula-ulam saing aliang gua werana sobarani do rasa lasman noroham sayang gia matutu mangulosi badan bayi tabai Tuhan mangulosi to dimuna mau lihat mau lihat. Jadi di sialalas ni rohanami tung songono penno parronami balas marohani daging do to dimu ayanggo sialan na berkeluargaon nungat tunggudang ibigi hamu akapuda dohot akka namasa di berkeluargaon. Hamu do memilah-milah masalahmu. Jadi na berkeluargaon dangadong na langsung sukses. Gudang do hambatan do tantangan. Jadi alani pasatamu madirimu tutuhani asa tada naung marlas ni roa hita di bagasa tikion terlumui ma di parmulini iboto nami dohot lain nami ba. Songoni pe hatan ajepe naboy terpasahat kami sian haha anggini ibotoni kakaon ba lasmar wadi daging tod dodimu ba botima. Jadi alanong di pasahatamu tuhami akahang jumuna pinopar ni puisi raja na yabatun terlumui ma di bagasa tikyon ima di akang niba si pero ala kebetulan do gabi anggota arisan anon sekaligus mau pasahat kami rapak do ulus solong tu warga lengot tahun nate jadi songonima di hamunana dua sidoron nami tujuluanon tinggil hamu manangi-nangi alai bakol makatahon ulau kamu mai tujuluan nyari tinggil hamu manangi-nangi alai bakol makatahon anggia matok kujuluan nyari asa balitang mabagabi na tumadak ko si taduan arimu na gabi ala totok kamu marsi luluan matutu ataon tatabari tabaya kahangkiku do boru rodo hami sian arisan ni parna mang raja na yabaton boru bere doho ibe bere ima naung dikesepakatatta doi bolo adong akaulaon pasahaton ulus do sian tonga-tonga ni arisani alanima bodo hata sian hami arisan hata ni arisat don totong ma masuk mahamu gabi anggota arisak keduan bolo di dia pehamu maringanan ba totong ma ihutok kamu arisan ni pungta si raja na yabatoni songonima ngasir honon nami sian hata ni arisan mau lihat ma boru bere bebere asora udur hita ison rohamu pahato pita paisa hita waktu ngamen desak daung se samosir dau jonok Bahan mamang baru, bahan langsung mamang baru anon jadi songoni ma akang ma satabi gorang ma di punguan las niroha mau lihat ma di amat tarebata dina majalo iti di hari na ulion tarsingot majalo pasu-pasu persaripeon jadi
Au perlu do pada dahonon nami diri nami marana mai bahasa hal itu lah tu si anak diva si lubis. Jadi saya ma di nama jalo persere peok kamu di joroni Tuhani saya pe sudah ke pasu-pasu napi nasahat ni tak terlumu bituk hula-hula tahun. Jadi kami anak amang suak songoni nang maiku parohaho sahali usomain ai boha. Jadi madok mauliate di tikinarom di haradion ni sadarion bereng jenda bohini amang boruman songon nabinuan namion marpak hitehon ulos sitorok rabu yakut ni tangyang nami bahasa yang giam ma bahasa debata martinangi berbinege songonima tulang saotik hata si pasaton nami tak pola huboto gudang gajang tulang tersongoni masa ni hata buti mau lihat amang baru Gabi mahoras soras magabi amang pada nami gabi mang gabi asahu pasahat tami songodaran di perhitian ni pasu-pasu nami gabi mau laos ioloi Tuhan manang tangyang nami matutu bajo godang na las ni roha las udu di mano tu parang ni si raja na betoni ido si raja na betoni langsung ke jolo Mula mga lihat. Mula bayi. Langsung kau losong. Roha
Di
Arong do sautik si palas roha. Bagaimanapun besar kecilnya hadiah ini, terimalah dengan bahagia dan semoga kedepannya selalu bahagia. Terima kasih. Baik kamu mah tulang, itu namanya tulang. Do sama dengan bes.
Sono mak muna dua. Burju-burju ho si matuam dade. Apalagi ho di Arman burju ho tua di Koda. Sono ni mataku dade. Jadi mau lihat ma di debata. Na mangalehon partikia dihita. Lumubi ma di bagasan sadario nanggi. Nama jalo pasu-pasu pardo ngasari peo ko siya debata marhite-hite na posonai siya bagas joroi. Jadi molo si dohonon nami anggiat ma siya biari debata ho anggi pasaha keluargamon tu debata asa diurupi ho mangulahon narikoti di tonga-tonga ni keluargai. Songon nani do ni naposoni Tuhani nak kaning sayang gia masih habiari debata hamu martua do jolma namak kabiari debata. Jadi tang yang nami ma anggi si anak kaparibamu suri anggia ma dinggan rumah tanggam jujulu anon. Saya sitiruon mau inang di tonga-tonga ni keluarga jelas yoloi debata jadi oti do hata sian hami i matang yang nami angkia ma keluarga na bahagia ho inang di tonga-tonga ni rumah tanggam dinggam maho do marsi matua do tuna tua ta jadi oti inang hata sia kami peok mai di bagasan roham debata ma nama masuk-masuk kita butima. Selamat sore everybody yang ada di sini. Una porta, una porta.
Jadi songoni mak pertikianon kupasahat tami matuhamu rajai. Arisan nama rata. Oh, tang sinak kanengi. Oh, boy. Oke, arisan nama rata pertikianon kupasahat tami tuhamu. Dihamuna pengantin na dua. Hami dison nunga pungu hami dison arisan nama rata. Boru bere bebere ima di siala ulau muna pardonga saripeon di bagasa tikio marlas neroa mahami saluna punguan na marata ima makahalason ima pardonga saripeon muna di bagasa tikion saotik udah si doktoron nami ima songon di bagasa jamita raking sian padita biar mula jadi nabo biar mida jahoba do mulani habis taran molo biar kamu mamere mengulau kata ni Tuhan biar kamu memerek Jehovah saluhuna kesinakapan ni rohamuna tercapai do. Saotik songot cerita singkat au boto do songot dia rintangan naro tuhuang kia. Alai marlas ni rohama ho di bagasa tikyon sejarah mon dangarong hahuranga bebe di bagasa tikyon. Jadi saluhu naon asas terbayar saluhu naon pasaha matang yang mutua mata di bata. Baru dapokmu masalu nak sinakapan rohamu. Jadi otik manang gajang hataki ba di bagajang tuhatta do salu na pas itu angge ada. Matutu. Jadi sonari nang pasaton nami ma ulos sitor rabu. Son hatani uloson ulos nagajang do ulos sitor rabu. Torok matutu pangiduan nami pinoparmuna maranak marburu mahawangkia. Jualan niarion saluhu na kasinakapan ni roham na bentuk keluarga na baru ho di dongan itu hatta maho saluhu na ka ulaumu ima anak kajong-jokon rumah tangga ni baru ho. Jadi ulus na gajang matutu umur muna gajang ma berita pangkabia pak rasa di hamuna di bentuk keluarga na bahagia. Walang ido hata nami sian hami poparan ni oputa nasangapi ima poparan ni oputa na marata. Jadi gajang manang cepek hataki bagajak kamu madi bagasar rohamuna. Tua mana memberkati. Matutu. Amang Jadi on sotik nai nama ate diho anak nami. On siap punguan ni arisan ni hutun ni bapa do dado akak. Ison ulos, masa ulos nanggo hepeng. Diwotodo arti ni ulos daun rate. Ulos unang laosi oloi si pasingot. Ido arti ni ulos dung diulah hokoi. Dabok madiho anak kasiaku ia si Maria di peok do hatai jala di pahusor-husor di bagas rohana dung di pahusor-husor hoi asa dabok madiho asa balitang mapagabe na tumudal ho si taruan arimuna do anak nami do tarumen nai gabe marana marburu asal toho mahamu marsi paulolo matutu pitama holaniro na hudok Pitama tulang. amang namalo nami. Gabi amang gabi. Nalok so na tuwa na lapa manugot na paura boltari palida na suso parlopan na tabo. Ola Neng marlas ni roha mami pasaton uloson sabay damang majo nahobar tusi. Ido pas. Tatotor rumah uloson. Hehehe. Dalam Yesus
termasuk rajai seluhutna ima tulang nami opung nami tong malas rohani rajai pertikino ku pasata mima hurajai tulang nami hula-hula nami rajai nenggolan lau songoni mamuse tu rajai bona tulang nami sagala bona niari nami rajai basaribu tulang rorowo nami rajai si hobi hula-hula namar hamarangi rajai gultum lau songonima di saluhut nasa horong ni raja ni hula-hula nami pertekeno ku pasatai raja nami raja bulun mau lihat amang boro di hamuna bere nami disod deh tadi sod itu nak songon nilai nami si lubis nang songon si sain disok namar hamarangi be somme ita ro tulangmu ima di siala nama jalo pasu-pasu perdongas saripeon ima bere nami si lubis nang songoni burusain alani bere nung anakit kamu siya joron itu ani jalan nung ngatakas di jalo hamu nakit di begiamu hatan ituan na pinasahat tuhamu nakit kubigay taradong dosi takut akan Tuhan. Hami pedisot tulangmu idotok pangidon nami tuamu. Asang giat hamuna bere nami. Siolo yajar mamu ajar niak kene tuatamu hami nak songoniak katulangmu terlumubi ajar ni tuatta. Disonnoy kuwak kami ulus perhitiat don lao mamasu-masu hamu akka bere nami. Asang kia mamarhiteo non keluarga na bahagia mahamu saya tetong ma didongan Tuhan jalamu boy marhapo siya tutuhanin gabi tulang dot berek pison lai kebetulan hurak siya di Jabu ang kia mariho ito matutung na soho nyon burumon sidonon namin pepek sa rumah tua mo ibotokku payuti uto nakka nyon berekon siyang kia ma maranama buron hope marnini marnono ma itu asya ma tutu jadi songon natin si tua-tua madonon namin balitang mapagabi tumudal si tuduan bere namin na dua nga majalo pasu-pasu perbagason siyang joron itu ani sayang kia matutu pangiduan namin halakon sa tahay sa uluam ma jala takut akan Tuhan. Matutu. Balua halima imis kabatua ma perlinggoman si borok. Tuhat ta dona martua dihamu keluarga na dua belah pihak sude mamu di parorot. Matutu. Batuluha lihami ma sa nisuluma sa tuwatean. Pinita ni ulot ta sa darion sa mita horas surat sa matupang gabi. Matutu. Liate imahata namin. Adong gabi tulang marga shopping. Molo pe ituk songoni terus shopping kami akka tulang ni omak mi mayop mu opung muhami marga shopping ba songoni ma jorti kina ala ada video nasida jadi molo pe ituk songoni di haroro nami lasmar wadi badan lasman nang rodo di muna jala unang bereng na pinasahat nami tu hamu songon ulos molo ulos boy do itu oron ale pasu-pasu na siya Tuhan di marihita yang nami idu no balgana na si jalo muna molo pe ituk tepis ulos na pinasahan namin saya palmapi di amu na pinasuna jala tu songon toron ni rorap boma toron di pinok parmu tujulan nyari pasu-pasu na tu hatta songon hatta di nama dua masih doron nami baliga mapagabi na di tabu-tabuan arimu na magabi asal matotok kamu marsi Paulo matutu menang-menang masih kami tulang menang mereka shopping mau lihat tulang tabi bulong maate abang suhu nami di pertekianon sebenarnya dang terjalon di banyanon alaniaha dang ro apalapas haha ang ginami alay bolotung pedang roy dang mungkin dang tutupan ada kan idonongay gabi tulang gabi setabi majo tulang ate pertikianon hatani segala do dakatakog ba gabi tulang jadi songonima di pohopunami pohopunamate alabona tulang malungay kami di pohopunami bawa do pohopuboro soang songoni nang dilay nami si Luis di pertikianon rohami siap bona tulang idok nama tua bolto eme bosur merdauba
Molo ulon ni geleng si buah pasu-pasu mahula-hula. Di pertikian roro hami. Ima siap bona tulang marga sagala. Ia hata pasu-pasu si dohonon nami dang napala gejang bimanang na. Gudang. Holanodo si dohonon nami. Diulot ta sadarion. Ikko patuduo muna do diulot ta sadarion. Unga uli mulai na mamuka ikon ulima sa tujuluan nyari seanggia ma rumah tangga si tiruo kamuna rumah tangga si oloi poda hatop pamuna dililite ador muna matutu asatong madohonon nami son hatani na matua asa balitang mapagabe na tumudalo si taluan ari muna pohopuna mi do gabe asal ma olo hamo marsi paulolo matutu asa saha ni soluma saha matubortean saha anon ulom munaon denggad do uli saha mahamun naliling mangulu jala saha ma tupang gabi matutu songoni mahata siya kami opung muna marga sagala ima bonatulang maulate para jana mi opung ne bolo pertikianon hami pikon hata honon nami do ai suron dipugun laman nami ikodor roro hami mano bahamu rezai ni hula-hula nami saluhuna alai se adong ma arina uli arina dingga kujula no reza nami molo petungan nong dung dia peh kamu reza nami reza bulon perhitian ni pasu-pasui molo tung izalak kami pe rezai songo dalan nami manu horan non pala saka aku rezai tung las marohani rezai sidok buti mahami reza nami reza bulon mardong amalate isomat Toni mana malon nami Gabi mang gabi. dalan nami mau martangiang tamat tadi bata marpangiduan ang giat dapat nani duluan jupang nani jalaha binit tani ulaut tadi bagasa sadarion asa terpasu-pasu selalu nak kegeleng namion bahan laguna pasu-pasu hamion gabi dapat ton
lihat mari hita sel una adong dope. Jadi soni mam baru sudah hama tur nami ate. Huat pahami sauti raja. Oh itu. Gabi majalah horas majalah gabi mau lihat mari Tuhan. Na totong mangale pertikian naulina denggat di hari pertikian on. Raja nami raja bulun raja tulang nami nenggolan bona tulang nami segala bona nyari nami pasaribu. Lau saluhut mana sahula nami. Raja nami raja bulun maulate godang mahudokop kami. Naung pinasahatmu Tuhami. Ima poda nauli poda denggan. Ditang yang nirajai asa anggia atong dapok mana ni luan nami zupang na jinalahan nami tarlumo bima di pahop pun nirajai bere nang ibeber nirajai ima boru dohok hela nami ditang yang nirajai sepe matong itu mas tu si majujung na jada tua mai nang tua barana asa dohonom maraja nami raja bolon songok kata ni si tua-tuai asa horbo sitik kota dok menasuhi apang nawalu perbutuhan mangalilit permata mangalualu asa marzapan di balia di torubara hot mai mangalualu asa saluhut hata nauli hata ringkan hata pasuan siana mataraja inatta suribar hot maatogi apun nami martongani jabu sidok boti mahami raja nami raja bolot tulang na burzu na tulang na basa sidok boti mamardong ammaula mau lihat atong tapasiko ma tortate gabi tulang soni mana malau nami asa saut nauli kok manang nadingkan di hata nauli hata pasu-pasu na pasat tami asa patu badamang madihami godang hasahatan las padomu matu sitio dapat tanam ase dolok men na perburuan itu rumah yang kau perbakalan pinita ni ulah usadarion dapat matong nata dului jala jupang ma nata jalaha asa sahat solu saat metu wortean di 3 ras 7 luanon seleleng mahita mangolu jala sikat jamumur hot mai sai horas sidok boti maraja memang baru pertikian aku basa petuhamu upas hatai matuhamu adorong sotau dutian non mau lihat maraja nami raja saing mangaso maraja ijolo asa marulau johami dot akar raja ni hula nami saluna mangaso maraja i diamuna tulang nami ima tulang sa titimbarakut ia dijolo hamu raja nami sia duon dipudi hamu si paimaun di tonga-tonga hamu si harungguan ala hamu duan non napa puhon tulang na basa ima tutongan ibagas nami molotupe puri hamuna ima si jalo titimbarakub uli jalalas rohamuna buara janami gabe maliate mak maka taya doh tulang si jalo titimbarakub ramolo pasaribuan rapak ko idohot raja ni tulang nami nenggolan nate gabe mak dihamuna tulang nami sihan asa romahamu akatulang na burjo bona ni arina bona tulang nami ritonga totong masali masuk kau pangiduan nami ni anak tulang na basa molo tungboy usip pulma sahali masuk mahamuanon selain ni sejalo titimbarakub namangihut bona ni nami toktong ritonga namangihut molo tulang ruwo nami songon na oda kon nakingani dei pasaribu rapak do raja nenggolam mayan non tulang mangihut nami ima tabunan na mangihut hula-hula bapa na martirohon siaturi dohot silain hula-hula na poso sinaga situmorang saragi raja nami molope sidoatanan non ba masuk mahamu akaraja bulon so nima pagiduan nami dohot ele nami Boru makata meita gabe tulang terlumowi perjolo matu amang boru nami silubis amang boru nabasa doto itu disoro do sesuai do komuna ima marhite
imana mangalak pasu-pasu perbogason popunami sia joroni Tuhan. Amang moruna basa molotuk sono peharolo nami las marani badan rasinto diti. Dono nami masongon hadane matua tu amur raja amang buru. Adur ratiti ma to goni luto nobu adur tu gama to pepe sarma tua mahor raja amang buru. Ha martini satu nomor nono. Dari soni madiho pau puku nang mangalak pasu-pasu marhiti naposonai. Disoro hami okopungmu. Omma hami opungmu doho aka paribamu sudeson. Jadi tuk sono pe roharo nami unang di haroro nami berek kamu. Las marwani todi alai song kami siono opungmu ola serdo doron nami ingot mahata ni neni pasa ni marhiti naposonai nasyako. Ima bengeton asa merdala kodina tiur merdala kodina hulum. Jadi di kami dudon perhatian ulus. Anggo hami siap baligi bodo hai martonon partono do hami. Dari uluson unang bereng sian nini uluson ulus namura mohon di kami asa murah di hamur rezeki murah pasu-pasu. Jadi hatan dia matua nama dok tuhono nangtong. Tubuh ma alosi toho di watu tua. Rohami ami kepumu manglosi amat tadi watama to. Na poratano rangging masing ranggongan. Badatai pada do toditai masih gonggoman. Sa di sulu sa batu butian. Di pasatami nana kepungmu uluson merhite siat Tuhan. Do mangulusi badan tadi amat tadi watama nak koi pasu-pasuna. Boha adong kobe nama bedabayak. Di siala parsarepeon ni pahupun nami di Begasatikion. Na parjulu sehali sidoron nami molau pribadi marpahupun nama ratu kamu alan hami mabona nyari di hamu. Jadi las itu tu doro hakku di parjepang atatikion alhami do bona nyari hami do bona tulang muna imanion bapak akon rapak kami di Begasatikion las itu tu doro hakku. Nung ngagudang di ulah muak kepada dayacon alain ko nagberapa pajupak kita songnon oddo pehya. Jadi pangiduak ko tuhamu tuaka ari namangihu. Molo para dayatonon rohan namar sitonuna dua kamang baru dang ala di sibenon ni tangan. Ba marohan namar sitonunan. Asa dapot songonan ni dewata pasu-pasu nagudang imarohan sonang. Matutu. Jadi molo ngamar damai sona kita di namar kula boru, ahap na tasakapi, eta doi kepatu dulu soni Tuhan. Jadi diho pau puasian. Di hari ganon, nunga di jalohobe sakramen pardong asarepeon. Takas do didok naposoni di batana kit di tonga-tongan ni huriai. Bahwa ikut di batado nagabi ujah di rumah tangga muna asa dapat tamuna ni dua muna jupang na jinalah muna tua katiki na nangro mulau pribadi dak pola malu madok kata alai dison adong do huwak kami ulo si toro prabu asa toro maribur mapino parmu papuhasian coba anak ko coba boru idolot perbuat dua horas maho popu ina Delaton pardongas sarepe omong tetap ma Tuhan memberkati moliate Lumowi ma di bawerekku peparan si berima akabere opung odope ulau diho homa manang maruleon beru pe asa hoboto namaru marau nang bere mar ono 10 tao parpuriau mengoloi ulaumu di pasidung hari ini opunguma. Siani maka mana buruk kurak botol mang satu dia. Jadi lasmar hapere di ilu-ilumi rodwa. Madokun asarowa tulang. Pengarobi tulang. Tulang lasmaroha. Mana songo dia bener-bener terbaina urus pohopukon. Lasmarohan beda lasmarohan tobdim. Moro tumarong beredia karena kesalpu aka pasu-pasun terapot adalah pos maro habre dah pumpas pasu-pasun na satuan bereda kamu bereku sudah peparani siberiman dihamu sudah peparani
Aka bawa pukul kita tangis, dia bawa pukul tangis saya. Sojo opung. Sojo opung. Kita dahulu opung jarang jual tu. Jarang opung teh, jarang. Au ma opungmu siang garoga. Botol ma opung di gerbasiela, au ma. Moro opukku bapakku Martino Hotuan. Saya nama ibu tongna ima opung ni berekon. Tu nama saya ima seberingan. Jadi horat alma horat kamu na buruk. Dang arong salilingol kabere. Terlungu-lungu dua di na burukku. Ngama saya terpaingal gua gokor sekamu. Tak ya bukaro terus bereku kapitin jauhku lau mencalohan. Alai ngamarumura ono putura ngama ako bina burukku. Lima. Matulah. Hubai do tikini gabe gorni burukku na burukon. Asa ke unang magoy na buruki asa utang. Jadi tuk mga dia bena kabere opung semua dia bena terbaik na ulus tuho las maruhammu. Betul opung mo. Jala on uloson sotung di pabidamu, sotung di geritsamu. Ingat mo diho ulos jan opung mo. Pele ma Tuhan manong aramu tidak buti ma. Mau lihat ma tulang na besa. Ima tu among boroni ba silubis mula te Tuhan ala sa do ko muna tuhami. Songon di namatin ruhun mula te Tuhan. Rohami lay ang grup. Sa matutan tapi tujuan nereon nang songoni tu lain iba kosra nami lay ang dia ma rumah tangga situru rumah tangga matujuan nereon sadar wahamuna madalan ingulunguli ima pangidon nami tuhamu lay do ito nami mulate ma itu hatta Mulate raja Marga lain mulate ma jadi di laiku di lubis mulate ma dihamu itu ala so padok na tua polta bula si manggule ala niodole kodo marulau gabedo tami maulai ima tutu. Jadi sidohonokku tuhamuna dua berenami berekku dohot borukku nah jadi so padok na tua madohonokku nah tubuh main nasi koru zonok netat dia hato mahamu marurat tutoru jala marbulung tugijang Tutu. jadi upa dua hali madokon tuwa lak ma berekku do borukku tuwa sikoru tuwa nana mahamu tuwa boru jala dongamuna mai sarumatua Tutu. bitang mana rumeris opun na sumuarok anak pe dihamuriris baru petung torop Tutu. Sori masih dokonon nami tuhamuna akka bere nami nang songoni boru nami boha dihita disada pangalan na boru hamu Marsakap dohami Roma dapat kamuna akar raja ni hula-hula. Muluk siduk kamuna mengulot cenus muna tu akapa pemunaon tu bere munaon tok ma berbari jamu di tepak muna adong hatani nama tua nama dok dak sudah pulung sakok jadi belia dak sudah parkir lengon nak sifat pauni tangan na susah dia rodo hami mana mau si doboti mami Gabe jalau rasa mangburu. Jadi dihita ulala tarak dihita dok pala mangaliat bete. Allah. Iya langsung ya peom mak. Jadi emang permusik nami. Aning mga peon pasu-pasu mah untuk popu nami. Bada mang jo nau partu siamang.
ko akaraja nami asa bagak sungonna peoluh bereng diatur ma barisani manang na 2 baris 3 baris 4 baris akaraja somamu oke. Jadi mulia tiba katulang syahan akopung ritonga ya kaululah masjidun akan pengarang manggorauni aparulikon persauton ale katulang syahan akopung ritonga siregar teksonang ruhakku anggudok hatakon beremna burju marau dihab katulak syahani tulang na burju mahamu tulang na burju mahamu katulak syahani lasir ruhakku na tulang diharomunon dinam rumah tangga dia baru pahamuan lasir ruhakku ake tulangku topo do buhadauna puji Tuhan masyad ruhami bulak kainnya tulang na burju ada potok kamu ilas ruhakku na tulang las maruham ada burjuhamu tulaki ilas ruhakku songoni majana tulang hata tulaka songoni makopung ritonga uping golakin hatami opung ritonga siregar walu si tulang hatami tangojo wapu mau bere mau tuluhal hugaruga da tulang ali mahruwa da pajupahita jumpa maharwa tulakku paramaina opuku song hamil sahid di perjepang atai besatikon di persohot ni pahapu mau tulang unang jujur karena humurangi rejaku wakopung unang jujuri kami aku matulang lopik mata kami uduk maho pasah madiri kan pegeleng mau tua wateri bata asagi horas kasanyop nama perhami am kopuk siri di tongai so ini masih tulaku opung di tongah siregar molati mai Tuhan jupang dohulu tulak dia telepon ali argari hogeleng mi argari hopino permi rejaku opung duli las maruhakku tulang siap maka pino parto dimon bapina burumon akan tulang dah apa itu pertanyaan kau Tuhan siap tulang rejaku dah burju songoni masih dalam musyara beremuna sebab songoni mah hula-hula dekat marti dohon akar rejaku nak kali syaturi silain pangolian nak seragi pangolian polian kana poso sidaga setuma orang tungna songdi kamu gokko dinani sudai ada waktu marangar rumah madai dan ruas gida omma jadi nemi omma jadi dah jadi songoni mai adong hatai nama tu akar janami ya katulang kopong tak sudah ina puru nak susah kok belia tak sudah uhum nami pabel nami akar saja katulang akopong akarku rodohami masobat rohamu asih marang buat itu amita masuk matu hatta ile matu hami akan nauli hukudulan yari akar tulang las maroham kargaris mahamu sarohami akka galeng mon pinusto di mon akka pinapermaka so kani maha atas kami harga lubis bolani sudah hita paparani akar dokon ditolak tanah kingani ikai sot sudah bona tulang bona nyari ikon rapu urur deh hita nggak sudah sani nggak siap kita nggak siap nama lo nami. Ala na inglauro mahami manala boto na Gabi. Dok punadari nami. Baim majomang godak si tortoran nami. Gabi. Sarat depan jo, sano. Kasompa tulang tehido. Ujung kasih maju. Gabi.
itulah. hata ni matua na mandok baligi do tanah hatubuan. Di parabat do anggo minim itu. Pada budak mang sititio do maasa hata. Kita mamalu sa isa akong tupang horasa. Jadi pertikianon sesuai do gorak-gorak kunak ini yang akatulang nabasa. Saat matuhamuna hula-hula nami tulang nehela nami si jalo titi maraku dot tulang rurobot pasar ibu. Soalnya gora-gora nami tuhamuna tulang nami saluna. Ma, hari-hari neneng ro boy utoro siano kami hula-hulamu marganing gulan manang tulang si jalo titi marak. Matutu. Jadi iso jongjok kami doh tulang nami marga peseribu naik pasahaton ulus. Si toro rabu sang soni do ulus nagajang. Asa si toro mapinoparmu le doh to bere. Jadi si dokono tuhamuna na dua sebenarnya bolo hubereng partoro ni jolmo dangalani na geji hamu hami tulangmu marganing gulat da. Gabi itulah. Na itutubi lai babamdo pereda to kuhami akka hulu tulangmu marganing gulat uben na songoni toro nami tulangmu. Jadi si dokono tu ito nami doh bere nami. Soalna bolodong akka ulaun ba radotta muna na dua terlumobi itoku do berenami. Jadi umpen narobe hami sului na itutubi lai babamdo peredeton itong-itongan ni marganing gulan. Bolo tungped ang ison menang na biga-biga na mungkin na arong do aka halangan na uli. Siya giya mamarhitehon ulaw non. Siya gabi manan ulan ni tangam mo sinur ng papanam mo. Siya marpinopar ma bereku do ibadoku asa adong silas ni roha asa boy berulaw kita sonon bolorong aka ulaw las ni roha boy meriaria kita soni masiro konon nami hubere nami do boru nami jadi dohoton boru dohoto bere jakangan do teho jakangan idok na tua-tua hiaru hubege anak siakangan jadi susukunon anak siap puda jadi parpenghubungan. Sebenarnya nadang na ibang idoho jadi syakang. Daw, Tuhan hidup itu. Jadi nadido isi, ikoboy doho jadi pimpinan. Aka tinuduho mo do aka ibotom. Jadi bolo kami maddo siya tulangmu marganing gula si jalo titim marakku. Sado tangi hom masude aka hata puda nanilian aka hula-hulata. Song-songon ido aka natutuan ihuta. Songon ima si dokonon tu bereniba. Doh boruniba ison naik pasahaton ulus mahami ulus namura doboy itu kami tulang asa gia ma murada botar rezeki ho itano perserahani segabe akan ulan itangammu sinur-sinur nak papanam asa yang gia ma sonon sehat opo ililiti adormu soni ma sidokonon nami huito nami do berenami soni ma padok nami sia tulangmu sititim marakuk hatai hatatabba kupasata. Aduh kamu sudekan, aido lasan hanamet to. Jadi dison sudah nami mak, tu marga lubis mak. Kami, au pasaribu. Ono. Belum pisongono perdalan nami. Balas marwat tate. Ido hamo raun ni ada tai. Ono. Hera hubigi hatanina tua-tua amai si buat tarobo inai si buat tutur. Ya. Ido las ni rohai anggota robo idang boy mubay satu digan alai bolo tutur menakut dua ma bolo pe ison hararo nami tulang dang dohonok kube tulang ni lubi sao tau dangi alai ido adati ido las ni rohanami do naho petari daho kami di son jadi si dohonon nami tuho opurahel do tahe opurahel las marhamda masih kok be adabok na dua mida ngater jawab be ditikyo nate sada matang yang ta bisa kami nungarong bejawaban nate jadi disudi akka nabi nikirami nunga dia lusi tu hatta teh nah sesuai pas namamu
sadaruhamu nado itu dah. Jadi diho lubis. Nah, kita dohodo hami kan. Tong dorang dohodo tulang mau daong. Dangi. Alaya ada timat dok. Songoni mah sonari mah sedang masa tulang dagong. Siap tulang. Oh, jadi pas rohku bah masih kok be. Jalan runga terjawab be hol soni bapak miete. Jadi on sada dorongan don diho. Ima perjuangan ni hidupi. Jale ido organik keluarga ya teh. Arong hatani nama tuai madok manak pe istilahnya kena malo. Sulit didapat, sangat berharga. Dangi mudah didapat, kurang. Tersongni itu nama ngulur. Molo maol ni perjuangkon macayar gahiat ni. Kubo todo perjuangan munana dua. Mas saya mau lah teh. Harga homei. Itu kan? Ai matong. Jadi saya maroh munana dua dah. Jadi adong kesehatan nama lo madok. Bahagia itu sederhana. Dangi kona sikok asa bahagia teh. Dihahurangan ipe bodo bahagia. Ate. Bahagia itu jangan dicari. Bahagia itu harus diciptakan. Ido. Hamuna dua do. Empai ini. Nah bahagia hamu ate. Jadi bolope tung songoni haroronami di son. Songona makalas sodo hami. Masailah siro hakku ditikion. Wida do. Aka hinauli ni ulota. Jadi non sikokan ni ulah ulama manggojakuk kamu na dua mak papuhon hiraom ma pangujugun ni ulota. Ngatari dari bahasa ni Tuhan sian nama muka satu sadarion satu tikion didongani do hita marlas ni roha do. Akan nama gudang pe marlas ni roha akan ada dana pe totong marlas ni roha. Dari do apalagi tikion bahasa ni Tuhan. Jadi ubago to hamu pangarat tuad do. Di pangarat tuad pe hamu ikon keluarga. Nomor sadani roha jala keluarga na burjumar minggu ate. Itu kan? Itu kumar minggu paso hatamu madirimu nahu Tuhan. Ima perjulu pesan nami Tuhamu. Molo na makata hatai hita rohamu na dua dohot. Bapak tuja udah do omada gudang do pe katiki. Udah bedisi hitam se kata hataya teh. Itu tabunya karena keluarga. Jadi bolo petungan non songot dia haroronami ditikion halasok kamu mak. Jadi di sodo dohot pengkadermu. Token pengkader kan. Rimangi mak manang nasungut dia ho saunari ibana do pabor hatto. Jadi adong don no sidohonon natu hodoba. Da Ring tahun sangat-sangat begak do. Jala pertama-tama dok konok kutuho selamat berbahagia dan kita. Au sangat-sangat bangga memerkuan gi. Boy be patu baho ale hor teh patu bahu ulanun. Iben tuhor bapata. Iben tuhor kan. Ulangan non hola pa magulau non. Parsuma honang istilah nong mandiri. Jadi au bangga hian nong gi. Selamat berbahagia, bangkitku, awanggi, lasiar wakku. Jala sangat-sangat berbahagialah. Jadi, budak motowangi, tulu tamon ng Europe hoa kan. Jala mungkin nggak dapat tobe hikmah kan. Kalau saya ada si ngotom mana wangi, jala sering do tuho. Boda honi, molo ngabelga usah tahun konibel kemaduan usaha amdang kira ini kurang kan, terus dulu boda koh yang ikan, jala saya muse tiru songon eme nang marisi, lau marisi lau mau duk, unang tapala tapatari daun nong aruk kita nong pala tapari daun, pokok nek kon nauduk kon naserep, ima boda kutuho yang kan, jadi ingok meyanggi, jadi au arong sawotik tung siti tisingopa kalau malah pengaruh nena otik susah dia pe nabu terpasat imas yang audam amanang GPA opupera ba las marwan yang ku berjalur dang kita langsung mau pasat orang kita
Olo pungimo. Harga 2.000 mas video na Oh iya, olo pungimo. Molate maimu. Molate ma. Hola niro punak kuanggi. Songon. Songon apa do nami? Terima
Ala neng korak mahami manoba raja ni tulang nami do opung doli nami. Baik jua mangkodan naho bartusi. Anak-anak dairi na. Anak-anak dairi do, anak-anak dairi si apa? Ai dairi jodohnya tuh berpesta dakya. Anak-anak dairi senaking.
asa songani dok nila tua marokono ihuturin na ebek Daka-daka. ihuturin na daka-daka buat do ebek roha mo marsoba hutongan nami sa luhut na ebek kamu mardonga kebek alani ima amang boro siya ma berhitehon ulaut ta sadero sigawi mana di ulamuna itano parserahani do na tinggal na ihuta asa boy arong aka ulaw las ne roha asa gabi boy hita bajuk pa do las ne roha wala dungpe holan hata mo leate do konon nami tuhamu amang boro nami ba las marohamu nami tuhamu amang boro nami margabi mo leate ma Tutu di berenami do di borunami nuangison rohami sian tulang muna mabuan ulos dihamu ulos pano, ulos pasu-pasu, ulos panogu jebu. Saya manogu nauli maun manogu nadenggan, manogu anak maun manogu boru di hamunate, ima hatani tulang, sasude sian hak. Gale ate tulang. Jadi serehat kita. Jadi songani do dibere nami doh boru nami ison rodo hami tulangmu naing papuhon akahata nauli do ata nadinggan sebenarnya bolo hubereng partorok ne aka keluarga sebenarnya merasa semangat dia doa bolo menurut tau jadi dohoti hamole tohonom mudi itu dohot to bere holanon unang lupa ho naurok konote bolo kami saluhu na akatulang mo akaupong mo na rong tinggal di hutan ng gulan tinggal ho bolo rong akaulaw nasa tolak mo ikobenom mo do ima pengiruan namin terlumobi songot siya na sendiri tulang mo aman ni Merli aw songoni do makatay bolo aci roham inaurok koni unang palabag kulingaw ima bolo songot sipatu jadi dohoton hatapure do nahurok koni ito dohot tober apalagi ho syakang Sado ikot tinggal doho bolo adong telepon ni ito doho baba siya kuta adong aka ulo no pung mo ba opong mo si A do opong mo si B ikot tinggal doho da bereda jadi ison adong do ipatu pahami songon ulos papuhon nauli doho aka nadinggan nakaning unga gurak kubigi aka hata nauli hata nadinggan siya nakapasu-pasu siya nakahula-hula mulai siang gijang sa hutoro jadi doho ton mulai tahun ikon hamole tohono mudina bere do tore tora unang mariswang sudi halu joni bapa dohot oma bakat do tulang agak berjuang saudik alai ima harwa tikina jadi dohoton sidokonoku huito do uberenami sadok ikul lamu baga do parangemi ikul lamu gugombu do mangula itano parsaran asaboy hamu tarida marsogot yakka keluarga terlumobi keluarga ni hami marganing bulan dah au ima sirokonoku huamu sado menang na adong molo sope sudi hami selu na akatulangmu na adong do aka halangan lauli siang gia mamarhitehun ulamon gabi na niulan ni tangamu sinur nang papanamo sehato maho mangabing-gabing ito dohot tobere songonima siak kami tulang jadi dohoton wah tebak mudobe amang natutua serahat sama itu jadi dohoton ya hamu amang namalo nami ton jongjok kami tulang naing papuhon aka hata nauli do hata nedenggan kui bebere namion do bebere namion asa batu bada mang majo godang naho parhusi godang pasu-pasui bada mang ma Udah, lagi, bari putaran musik.
dua diba alani nak kudalo nomor satu ini. Jadi dodo kepasatai ma bertiga tuamu amang baru naik margalus along ngasih kobe. Wah, nanti patulang na basa. Jadi dihita nang mardongat tubuh. Satu sadai nang asa begat satu son. Sabuk kamu jo. Disita nang mardongat tubuh. Tu somba ita muserding hudul. Bang Adia, saya godak kita laking. Sagala, Adia, parilaku. Bah, ini sok kita. Si Pautar. Nasan naik, bagudak ko bihita dah. Gudak ko bihita. Akay nata. Olo. Siya biakan dia, laking. Siya bihani. Jadi asa tahu duti teh. Kami terang. Dihita Raja udah. Maraga saing buru bere dok ibe bere. Dia baku na siapa kabar dok satibik. Ado kopi na sudah putar dulu sakit kita. Siraja neba ton buru bere nang ibe bere. Isom mahita losoni dok tulang nami raja.